Вот чемпионат мира по футболу, и значит, я возьму пивка литры и смотреть начну матчи. Я веру цвёрда ў герояў спорту і так хацеў бы за іх пазаўзець. Але гульні ў Расеі, і таму я не буду глядзець. Бо Расея Мордар, і таму я не буду глядзець. Отключу я все чувства и жену не буду слушать. Пусть футбольное искусство шпивом льется мне в душу. Я веру цвёрда ў герояў спорту і так хацеў бы за іх пазаўзець. Але гульні ў Расеі, і таму я не буду глядзець. Бо Расея Мордар, і таму я не буду глядзець. Гришка, ты дурный, разве? Не мешай футбол с грязью. Русские для нас братья, а чемпионат праздник. Я веру цвёрда ў герояў спорту і так хацеў бы за іх пазаўзець. Але Расея Мордар, і таму я не буду глядзець. Ну